Governu Mosambike sei tulun Timor-Leste iha área formasaun ba profesór sira, liuliu ba sira ne'ebé hanorin ensinu báziku. Embaixadór Repúblika Mosambike rezidénsia iha Jakarta, Belmiro José Malete, ba jornalista sira, hafoin enkontru ho Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão iha Palásiu Governu Dili, kuarta-feira, loron 21 fulan Fevereiru tinan 2024. No durante hala'o enkontru ho Primeiru-Ministru, ko'alia mós kona-ba asuntu kooperasaun entre nasaun rua nian, nomeadamente iha esperiénsia atu fó formasaun ba profesór sira hodi ajuda governu Timor-Leste. Eu vim aqui é exatamente para promover as relações de amizade e irmandade entre Moçambique e Timor-Leste. Durante o encontro que eu tive com Sua Excelência o Primeiro-Ministro, discutimos alguns assuntos que poderão ser áreas de cooperação entre os dois países, nomeadamente na área de formação e capacitação de quadros, onde Moçambique tem alguma experiência, tem alguma capacidade, pode ajudar o governo de Timor a formar os seus quadros. Falamos também de áreas de interesse comum, como a área de hidrocarbonetos. Como sabem, Moçambique é um país produtor de gás natural. A Timor-Leste também é um país produtor de gás natural e há muita colaboração que nós poderemos fazer nesta área dos hidrocarbonetos. Outra área que nós tivemos a trocar impressões tem a ver com a questão da formação de professores de português, que é um dos grandes desafios que Timor enfrenta hoje. Mas Aleinde ne'e, ko'alia mós kona-ba interese komún ne'ebé haree liu ba área hidrokarbonetu, tanba Mosambike matenek no iha esperiénsia kona-ba gás, enkuantu Timor-Leste nu'udar nasaun produtivu iha gás naturál. La'ós ne'e de'it, iha enkontru ne'e ko'alia mós kona-ba polítika ekonomia ne'ebé rai rua enfrenta, nune'e kontinua apoiu prioridade programa nonu governu nian, aleinde formasaun ba profesores ne'ebé hanorin iha ensinu báziku. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.